Bible ah mi vialte nih an theihmi cu Johan pariat ka si. Johan a ngan pariat. Va cung paduh nu kong. Mah te kha ka duh tuk. Ka duh tuk. A niam tuk na ti lai nain ka duh tuk caah tuzan ah kan dihlak caah kan chimh lai. Na thinlung, na nunnak i tharchuah ṭhan law. Tuzan ah hi bia hi ka theih cia a si ko ṭung ti ruat hlah. Hi bia hi Pathian nih keimah caah a chimmi si tin ruat. Keimah caah Bawipa nih a chimmi si. Johan pariat kau rel hna seh. Na theih dih cangmi si. Asinain ka duh tukmi si. Tuzan ah Khrihfa upa nih cawruh an kan pek. Ka duh tuk cawruh pawl cu. Van teuh thluahmah ka duh nain zanlei si ka paw khim tuk lai ti ka phang. Cawruh cu ka ei bal lo si ka ei lengmang caah ka duh tuk. Thingthei ah ka duh bikmi cu nat ka nat mauh ti in ti kawl pawl nih nat mauh ti ti sarua a sen le a chung a sen le a thlum lo nan ka duh tuk. Hakha zongah pumkhat ah thongkhat le zanga si. Kan nu nih a ka cawk piak peng a man a tuak lo cawk kan pa kan pa nih a duh tuk ee ti. A donghnak ah cun kan nu nih nat mauh ti man na duh deuh keimah a ka ti. Nan pahnih in ka ti. Nan mauh ti cu ka ei lengmang ka duh peng ka duh peng ka duh deuh deuh ka ei deuh deuh ka duh deuh deuh. Cu bantuk in cun Johan pariat hi ka theih tukmi sinain ka duh chin lengmang. Nangmah zong tusan ah Bawipa nih hi bia hi ka sinah bia chim ter a duh ti lungthin nei lo. John pariat a hme a tawite ko i ti dihlak ten rel ko seh a hme hlei khat tiang. Kha 1 2 3. Cun mi vialte kha an inn ah an ṭin cio i Jesuh cu Oliv tlang ah khan a hung kal. A thaizing zingka ah biakinn ah cun a kal ṭhan. Mizapi nih cun an pumhhnawh i a cawnpiak hna. Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nih khan minu pakhat va cungin pa aa duh lio i an tlaihmi kha an run hruai lupi. Mi hmaiah cun an dirter. Jesuh cu aa thawh i, Saza, hi nu hi pa aa duh lio hrimhrim ah an tlaih. Kan pung ah Moses nih nawl a kan pekmi cu, cu bantuk minu cu lung in thi lakin cheh hrimhrim awk a si lai ti a si. Nang zeitindah na ruah? an ti. Hi tiin bia an i hal cu anmah kha hniksak i bianeihter khawh an duh caah a si. Sihmanhsehlaw Jesuh cu a kun i vawlei ah khan a kutdong in ca a ṭial. Chih lengmang caah ding tein a hung ṭhu i, nan lak i sualnak a tuah bal lomi nih chep hmasa bik seh tiah a hun ti. Cun a hun kun ṭhan i vawlei ah cu a ṭial ṭhan. Cu bia cu an theih tikah pakhat hnu pakhat in an i zuk dih. Upa pawl kha an i zukphiak hmasa. Jesuh lawng cu a tang i a pawngah cun minu kha a dir ko. Minu khuazei ah dah an si dih? Nangmah sual phawtu dingah pakhat hmanh an tang kun lo maw? tiah a ti. Minu nih cun Bawipa ahohmanh an tang lo tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo, va kal law a sual bal sual ti hlah tiah a ti. A ṭha tuk. Lunglawmhnak pei biang hna seh. A ṭha tuk eh Pathian bia hi cu. Kan Bawipa Jesuh cu ti Olive tlang ah a kai. Jesuh cu Pathian fa a si. Pathian sinak a ngei. Zakhat ah zakhat Pathian a si. Asinain ziah thlacam a herh? Ziah thla a cam? Ziah Olive tlang ah a kai? Kanmah zohchun dingah a si. Hrinṭhanmi Pathian fa hi zei ruangah dah thlacam kan herh? Zei ruangah dah thla kan cam lengmang awk a si? Ti ahcun kan thlarau rawl a si. Pathian he kan i komhnak a si. Tlangval nih ngaknu a ngeih tikah a ngaknu kha message ca a kuat lengmang. A caan ah phone in a chawnh, a caan ah ca a kuat. Cakuat lawng a za lo, a caan ah an van i tong tikah cun voikhat tong lawng a za lo, tong lengmang an duh. An i tong tam deuh paoh le an i duhnak kha a sang. Kannih chan lio ahcun message cakuat um ve lo, phone um lo. Kan i uar ti a fiannak pakhat cu kut tlaih in si. Nungak he kan kut kan van i tlaih i kan kut din tein kan kheuh ahcun a man a tam tuk cang. Kheuh sawhsawh a si lo, kheuh taktak. Tlangte khua timi ah civui kan kal le nungak nu he inn pakhat ah kan tlung ṭi hna minung panga. Hriangnang tlangval pathum keimah pali nungak pakhat lawng si. Hriangnang tlangval pathum he keimah he nungak nu cu a kan pali ning in kan uar. Kan tlunnak nu eh, kan sin a tlung ve mi nu cu kan pali ning kan uar. Khuadang leng hau lo in kan tlunnak ah kan leng. A, a keih tuk. A keih tuk. Ninga zan tiang kan i chawn huaha lo. Zarhte zan ah cun kan i pehtlai cang. Keimah he kan i pehtlai cang. Kei cu nan ka zohnak ka lo lo. Nungak nih an ka theih taktak hnu cu an ka thlah siang lo. Atu le tu ka kut a ka kheuh lengmang cang. Ee, a mak tuk ka ti. Mah nu cu khuazei hmanh ah ka kal lo. Ka tlunnak ah ka um peng. Amah zong a um peng. Zarhpi zan cu donghnak si. Na leng lai maw ka ti leng hlah. Leng ko tiah a ka nek. Leng lai lo ka ti. A lu a sut. Zan ah kan ṭhu kan tlunnak tlangval pathum zong cu an ṭhu ve. Nazi lei nih phan tlangval kawi le pathum it hna seh kan duh an it lo. Pakhat a phan an it hlei lo. Pakhat le cheu a phan an it hlei lo. A donghnak ah cun ka celh ti lo, ka it lai ka ti, ka tho. Ka tho zok bak ah ka lung sipar in khan nungak nawn a ka rawt. Ka lung sipar in fak pin a rawt hi. Rawt vialte lak a nuam bik mi su. Mah bak in cun eh a ka rawt ning sullam nei tik ka ṭhu ṭhan. Ka ṭhu ṭhan tikah cun Tlangval aw dang cu an ṭhu ṭhiamṭhiam. Annih cu a rawt hna lo an ṭhu ṭhiamṭhiam. An uarmi cu ṭhut lai khan uarmi si. A donghnak ah pahnih a phan. Pahnih ahcun an ṭin hlei lo, an it hlei lo. A donghnak bik ah ka celh ti lo, ka dir ṭhan ki it lai ti ka dir zong bak ah ka tan paw re a ka sih le a thi chuak lak in a ka sih. Ngaknu nih cun thi chuak vialte a nuam bik. Ka ṭhu ṭhan. Nazi pathum phan mah cun ti a ding karah ka taksa nih celh lo i ka tho i ka hawipa Palin timi sinah ka it. Thaizing ah cakuat ra. Mah minu bak nih ca van kuat. Phone chawnh um lo cah cakuat lawng si. Sazakam nizan i na lungzi kan rawtmi le na tanpawr kan sihmi kha ka ngaithiam. Pakhatnak ngaithiam hal. Pahnihnak ah na ka duh taktak a si ahcun hmaizarh ah hin tahtlang ah civui um ṭhan lai i rak kal law kei zong ka kal ve lai. Zaithluai pa inn ah tlung law kei hniarkulh inn ah ka tlung lai. Inn pa tein si cu. Zaithluai pa inn ah tlung law kei hniarkulh inn ah ka tlung ve lai. A van ti cang ah hin cun hika hi a thur a tur duk mak. Mah in cun thlapa a chuak zawn te ah khan rak zoh law kei zong ka zoh ve lai kan i tong seh tiah ka ṭap thluahmah cang. Mah cun ka upa kha ka pawng ah dir. Ka nu kha a pianthar ka te si a ṭhawng tuk rih a um ve. Ca ka van rel i ka ṭap mi kha ka u nih a theih a hmuh. Mangkam ziah na ṭah ti ka holh kho ti lo. Ka nu ti aw ti mangkam kha cakuat a rel le a ṭap. A atu hi tapung dan lam thah ding ah caan kuat. Na nau cakuat cu va chut dik zeidah si hnga thinphang an ti. Ka u nih cun cu cakuat cu a ka dawi le a ṭhawng deuh caah a ka chuh. A ka chuh le ka nu sinah cun a rel ko. Mangkam a ṭap in zeidah si hnga ti. A van rel le hniar kul in a rak tlung law zai thluai pa na ka tlung ve lai. Ti pawl kha si ko. A donghnak ah thlapa a chuah zawn ah rak zoh law keimah nih ka zoh ve lai kan mit i tong seh ti a rel le a dih ko. Mangkam khoika zawn hen na ṭahnak. Ka rel lengmang nak ah zeitin kei ka um lo. Mangkam cu ṭah na bek rereng ti. Man cun cakuat a ka pek ka chantlin tang te ka chia. Zan ah meifar ka van vang le ka rel ṭhan le ka ṭap lengmang i ka ngam hlan lo ka ṭap. Ka ngam hlan lo ka ṭap. Ka piangthar hnu ah ka van i fiang cang ai. Mah cakuat te kha mah cakuat te kha ka tlangval lio ah ka rel lengmang ka sa lo ka rel lengmang ka sa lo. Bawipa dawtnak ka theih hnu cun cathiang hi ka rel lengmang ka za lo. A tang ka rin ka rel ṭhan ka za lo. Thaizing ka rel ṭhan ka za lo. Hmaizarh ka rel cia ka rel ṭhan ka za lo. Thawngṭha an chim ciami ka ngaih ka za lo. Pakhat pa nih a chim ṭhan ka za lo. Ka u nih cakuat keimah bantuk tein a rel ko nain a mitthli a luang lo. Kei cu ka rel i ka mitthli a luang. Zeiruangah nungak nunnak le ka nunnak he aa pehtlai cu. Ka u le nungak nu cu an i pehtlai lo. Zeitluk a rel zong a zei poi lo. Kan chungah Thiang Thlarau um ahcun Pathian Thlarau nih Pathian bia duhnak a kan pek. Pathian Thlarau nih thawngṭha bia duhnak a kan pek. Thangṭhatnak le sak duhnak a kan pek. Bawipa thangṭhatnak kan sak lengmang kan i za lo. Hmaizarh ah kan sak ṭhan kan i za lo. Zerhnawl ah kan sak ṭhan kan i za lo. Thawngṭha bia kan ngai kan i za lo. Kan zia le kan za zohchunh tlak a si lo hmanh ah khin aw Bawipa bia dawh kan i lawm hmasa cu. Hallelujah. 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 Atu i Johan pasarih ah khan cun Jesuh cu Judah ram ah a kal lo a ti. Zeiruangah Judah upa nih an huat tuk caah thah ding in an hngah peng i a kal lo a ti. Ka khuaruahharmi Jesuh Khrih hmanh dawh upa hruaitu ṭha ṭhan an huat cu. Huatu na ngeih ah khan na lungre thei hlah. Sawitu na ngeih ah khan na lungre thei hlah. A zia a zai a cuai kha an in tiah na lungre thei hlah. Kan Bawipa Jesuh sualnak a ngei lomi hmanh hruaitu ṭha ṭha nih an huat ko. Na lungre thei hlah. Hallelujah. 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 Jesuh cu Olive tlang ah kai thla cam thla cam cu tluk in thla cam mi le nun duh nung cu an huat ko cu mi huat a biapi lo kan cungah Bawipa aa lawmh hi a biapi Pathian nih a kan dawt hi a biapi Jesuh thawngin zungzal nunnak a co dingmi kan si hi a biapi Hallelujah. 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 A pahnihnak ah tlang a kai i ti tlang a kai hnu ah khan ti a rak ṭum i zingka ten biakinn ah lut ṭhan. Jesuh Khrih aa lawmhnak cu biakinn ah. Atu mu camping na lut i Bawipa Thlarau he nan i ton ahcun Senthang Fellowship biakinn khi na tlaihchan cang lai. Bungsan lei ah naa lawm kho ti lai lo. Na kal tawnnak ah khan na chung siavang lai na kal kho ti lai lo. Na komh bel lomi na komh cang hna lai. Dimu hna na komh cang lai, pazu hna na komh cang lai, sakap hna na van tlaihchan cang lai. Nungak hrin ṭhanmi pawl na van tlaih cang hna lai. Mah vialte kha thawngṭha bia chim na thiam lo zongah Bible rel ciamam na thiam lo zongah biakinn te kha na duh cang lai. Mah vialte cu na zia na zat na tuah na sernak ah tampi na chambau lio zongah thil pakhat biakinn ah zan lai bak ah thla ka cam cu. Thlacam cu ka thiam lo nain biakinn ka tlaihchan. Zan lai a thla ka cam lo. Vanchiat ngelcel ah thla ka cam lio ah mithi an um. An thi ti ka thei lo. Ane biakinn a hlan lio cu biakinn chungah dawh dar an chiah cu lengah chiah lo biakinn chungah dar an chiah. Kan khua i paral ṭha bik sarthih bak in a thimi pa si mah pa cu. Sarthih in a thimi pa a thi ti ruah lo pi ah a thi ti si le ka thei lo biakinn ah cun zan lai thla ka cam le kan khua a ral ṭha bik mi biaknawl timi lawnglawng nih dar a tum ngam biakinn ah hum kai ngam lo. Biaknawl cu a ra le biakinn ah cun hlan lio cu mei ṭha zong cu um hlah thawsalai chia te a van put a ceu kho ceu ceu te khi a van i vanh a ra le biakinn chung a rak lut le ka thlacam tawng a theih ka thlacam thawng a theih mi kha mi thla ah a ka ruah kei nih hong lut thawng ka theih ve le mi thla ka ruah ve kan pahnih bak in mi thla kan i ruah le kan i ṭih veve Asinain paral ṭha bak a si caah a thli tein rep hrep hrep hlan lio biak cu a chia pah le a aw na thei cu hrep hrep a ra a thawng ka theih deuh deuh din deuh deuh in ka cam a thin a phang deuh deuh ka thin a phang deuh deuh ve kei nih ka ruah mi cu mi thla ra cang ko hi teh a ka naih deuh deuh ko a ka tongh bak in ka au te lai thla cu ka ka nih a cam ko nain ka hna nih cun a phan deng hnga maw ti lawng khi ka rak ruah Ka piangthar maw thar ka piangthar bak. Ka thin a phang maw phang. Ra rek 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 ra a thaw hu hu van chuah pah hi thla hi ṭihnung bak ei si ko hi ka ti man cun ka thlacam cu a din deuh deuh anih nih khan a ka ṭih deuh deuh asinain aw keimah lei naih ti lo dide a ngai a dide a ngai thawngpang ngai le pasal dar tum i kal i tum ngam lo cu ani ruah lo pi a ka ṭih tuk buk khan biakinn chung lut i dar kho ngong a van tum bakin ka thin a phal ka rak ciammam le a rak ciammam ve le vei khat lawng a tuk man a tli le ka dawi ciammam le biakinn tual tiang ka dawi Biakinn tual i neikul te inn saruak ka ti biakinn tual pawng te um le mah an cu neikul te inn hmai tiang ka dawi mah bak an cun a rak ka hak le keimah ka si ko mithla si ti lo keimah ka si ani zong cu mithla sala bawitang pa cu rak si ko a ka zoh le mit ṭhalo pa cu si ko mangkam nangmah man si ra ti le ra ka ti cu chet vir ka bengh cang hika vialte khing dih. Kaa cehnat lo tuk nan ka tei kho mi si lo. Mah hnu ah cun a vei hnihnak a vei hnihnak ka ṭha tein thidar an tum. Keimah ruangah ka piangthar maw thar Pathian ka duh maw duh ka ningṭih maw ṭih. Hrin ṭhan hi aw tlamtling khitkhet a si lo. Tlamtling kitkhat sual nei ti lo si lo micheu cu ngakchia nun bantuk kan si khamh kan si ti kan i fiang thil ṭha kan tuah kho lo Baibal kan duh ning kan chim kho lo sihmanhsehlaw Pathian bia kan duh Pathian hla kan i lawm thla kan cam kan thiam lo thlacam lo kan um kho lo thla cu ka cam ka ning a ṭih lengmang. Jesuh cu ee zingka tein a tho i biakinn chungah a lut. Kan Pathian thangṭhat um seh. Dawtmi tuzan ah ka fale vialte hna, hi ka khem na luh khawh in cun na luh tawnnak lut ti loin biakinn kha naa lawmhnak si dingin Bawipa ṭhawnnak na sinah phan seh. Ṭemṭawnnak vialte Jesuh nih in luatter hna seh. Na duh tawnmi vialte duh khawh lonak thluachuah thar na sinah phan seh. Biakinn ah a lut tikah zingka te si ko nain mipi nih an fuh. Khat lak bak in mipi nih an fuh. Jesuh Khrih hi aw Johan pariat seh Johan pasarih rel law Ziah mah mi pa hi Judah upa nih mah mi pa hi sianginn a kai ṭung lo hi tluk in bia a chim khawh hnga an ti. A hme a ngan pasarih chung ka rel hmanh. Judah upa pawl an khuaruahhar mi cu Jesuh an tahnak cu sianginn a kai lo, catang a nei lo. Ziah mah tiin khuaruahharnak hna tuah kha bia a chim khawh. An khuaruahhar. Catang sang hau lo. Bible degree tampi na ngeih lo zongah catang sang na si lo zongah degree ṭha ṭha na hmuh lo zongah Thiang Thlarau he na kal ahcun mi van ṭha na si. Thiang Thlarau na ngeih ahcun mi van ṭha na si. Van le vawlei neitu pa he nan um ahcun mi van ṭha na si. Hallelujah! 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 Jesuh cu sianginn a kai lo an ti nain mipi nih an duh tuk ai. Mipi nih an duh tuk ai. Mipi nih an duh tuk. Mipi nih an duh tuk le zingka ten biakinn ah an fuh le khat lak bak in biakinn ah an fuh. Cu lio ah cun kha atu kan rel dih na fiang dih lai mu. Atu kan rel bantuk in khan biakinn ah khat lak in mipi nih an fuh lio biakinn nih a tlim hna lo. Biakinn a tlim hna lo. Cuka biakinn i aa pummi pawl cu phungbia cawnpiaktu saza le Farasi pawl an si lo. Upa hruaitu ṭhaṭha an si lo. Thiam sangsang an si lo. Santlai lo tete nih Jesuh Khrih an fuh. Hruaitu ṭhaṭha hi a poinak cu i uah fawite, degree sangsang na i uah fawite. Ka chim tawn kha, kan hnu lei zong ka chim kha, kan khuapa hna hi Bible siang kai hmasa pawl si le Rengkuan ah Bible siang kai le Mirang holh tlawmpal te khi thiam fukfak cu. Cucu kan khua aa uang tuk le lo a kal zong hlan lio cu lo kal deuh si kaw lo a kal ah hin a pawng ah ahohmanh an kal duh lo Mirang holh a chawnh lengmang hna le ahohmanh nih an let kho lo le amah pi lawng lo a kal ah Mirang holh in a holh le a Mirang holh zong cu a fiang huaha lo the taste the frost the high is the frost a ti le amah pi lawng bia ruah ti si cucu a Mirang holh cu keimah nih ka nawn nok chommi si mu a holh mi ka fiang lo ha man nih a pawng an kal lo zia slap khapa sen nan kal lo a Mirang holh a kan chawnh lengmang a bia kan fiang kho lo A donghnak ah a Mirang holh cu dih ve ko. A Mirang holh cu dih ve le a nu kha ka nu innleng thing kha inn chungah van luh ti kha fial a timh. Lai holh in le a fial duh lo, Mirang holh le a thiam ti lo. Ka nu a van ti Lai holh ten, oi pate ti inst lengst thingst cast inst chungst ast vanst lust anu nih cun lai mirang holh cu a lo pah le a fiang caw e pate ka van lu lai ti a van lu a van lu dih bak in a fa a fa a nu nih cun a fapa pawng te ei ka fapa hi a Bible sianginn a kai hnu cun a mirang holh hi a ta na pi tuk a mirang holh hi a ta na pi tuk a zei chu dah a tan pi hnga tiah cun things vanst lost timi luklak kha a nu a lunghmuih ko cu. Dikari a sang tikah a cheu cu kan i phorhlaw. Cucaah Jesuh he an i tong kho lo. Mirum tampi cu an rum caah an i uah. Jesuh he an i tong kho lo. Hruaitu tampi cu hruaitu an si caah an i uah. Jesuh he an i tong kho lo. Cu ruangah Jesuh kha an nautat i sianginn a kai ṭung lo an ti. Fimnak a ngei ṭung lo an ti. Joseph fa a si e, lehtama fa a si an ti. A nu Mary a si, khuate nu a si an ti. Sihmanhseh a biapimi cu Thiang Thlarau in a khatmi, a sual bal lomi a si. Cucu nangmah le keimah khamhtu ding a rak ṭum. Eden dum in aa thawk, vailamtahnak ah a nunnak a pek, an serhsat, an zomhtaih, zeitluk an tuah zongah dai tein a um i kanmah caah khamhnak a kan limpiak ko. Mangkam in zeitindah zungzal nunnak a co khawh lai? Jesuh thawngin. Bawi cung zungzal nunnak na co khawh lai? Jesuh thawngin. Hallelujah! Hallelujah! Kan dihlak pei beng hna seh. Cia in i ceupi khan zeitindah zungzal nunnak co khawh lai? Rawl a ul tuk caah si lo. Jesuh thawngin. Jesuh thawngin a si. A nuam tuk e Jesuh thawng a si. Kan fale nih la an sak ah sia an i lawm. Jesuh thawng an khamh ding an si caah Jesuh mei an hlorh cu. Jesuh mei an hlorh cu. Pa zuah te hna a dawng sau den duat pin zu ding seh law a tluk dudu cu a tho kho ti hnga lo. Rokung bak sa ko rokung. Bawipa dawtnak a co tikah hin a ṭha tuk eh. A ṭha tuk eh. Speaker pawl kan ret ah saza cung te man nih a thei hmasa bik cu Pa Zua si. Pa Zua na thei maw ka ti. Zei bantuk ti rua bantuk kha ti. Oh si si si. Sei ka nei lo tikah ka hau te lai ka ti. Hrin ṭhanmi cu hrin ṭhanmi an theih eh. An theih eh. An Pathian thangṭhat um seh. Tu tu ah hin aw sual nih ṭemṭawnmi tampi kan in theih hna. Pathian nih luatnak a pek dingmi hna hi tam tuk kan in hmuh hna. Cu ruangah mipi nih Jesuh an van fuk le biakinn khat in mah lio ahcun aa pum lomi phoih hni an um. Mah tluk in Jesuh Khrih a rat lio ahcun aa pum lomi an khua phoih hni an um. Mezei te cu atu kan relmi ka si. Va cung paduh nu a vapa va a ngei ko nain a vapa ah a dirhiam loin va dang a duh pa dang a duh. Cucu Judah phung ah ṭih a nung bikmi si. A va um ko nain va dang a duh ahcun pa dang a duh ahcun tlaih i lung i cheh i thilak i cheh an chehnak ah khan lung cheh thluahmah cheh thluahmah cheh thluahmah lung cu hi can ti i pong i a than ah cang colh si. Ṭih a nung bikmi cu va cung paduh kha si ve nu caah cun. Cheh tuahmah khika le phau cheh ke lei cheh a lu cheh na a hngawng cheh na keng cheh na an cheh thluahmah le tangah phok a bok a bok zong an cheh le thi luang thluahmah in a thi hnga maw tiah a thi zong thi lo an cheh an cheh an cheh an cheh nak an lung ka pong an cheh lung a pong thluahmah le a pum lang loin an cheh lengmang le lung kha pe sarih tiang hna a dil ko mah cu a thlan ah cun Zeiruangah sual hi midang nih ṭih hna seh ti kha an rak tim. Sual hi midang nih ṭih hna seh ti an tim nain an sual lengmang ko. Zeiruangah Jesuh dawtnak taktak pem lo ahcun a si kho lo. Mah ahcun tluk Jesuh Khrih an khuachung bak i um lio ahcun minu cu aa pum ve lo cu te. Bawipa bia ngai duh lo cu. Pa he cun rak ka ching diam. An i ching lio ah atu kan rel bantuk in khan aa pum lomi phoih khat an um ṭhan ai. Mi zei tiah cun Farasi le upa pawl. Farasi le upa pawl. Biaknak i a fel tuk tukmi an pum ve lo. A tlaumi pahnih an um. Vacung paduh nu le a pa vapa le Judah mi hruaitu pawl phoih hnih an tlau. A fel tuk tukmi an tlau. Minthang tuk tukmi an tlau. Thla a cammi Farasi an tlau. Hruaitu upa an tlau. Jesuh zei an rel lo, a thawngṭha zei an rel lo, an i pum duh lo, mi sualnak an kawl. Mi nu pa cung i aa duh lio kha an va hmuh ngelcel. Misual, zuding, phone nih a suaimi, nomnak nih a suaimi lawng hi misual kan si lo. Bawipa Jesuh a fu duh lomi miṭha vialte misual. Miṭha sual, miding sual, mifel sual, misual sual kan tam dih, kan i khat dih. Kan i khat dih. Jesuh ah Khrih an fuk duh lo. Doctor Tlang cu ka uarnak cu Princeton America na PhD ong mi si. A doctor men doctor te nau se lo doctor pi cal PhD bak si. A cheu doctor cu thla hnih thum ah an cawk in an cawk le India ram ah doctor an lak lengmang ti si. Keimah man Delhi ka kal ah khan Delhi pawl nan ka ti saza mah pa khi doctor a pek tawn hna kan in chimh piak lai doctor bak ding na si. Zeicahtiah na service a sau tuk, atu tiang na nunnak kan in duh tuk, cucaah kan in hal piak lai, recommend kan in tuah lai, an pek bak lai an ti. Khua ka ruat i doctor mangkam ti ding cu van zong ka kai ngam lai lo ka ti. Doctor a hau lo, reverend zong a hau lem lo. Reverend nan kan ti lo zong a poi lo. Mangkam nan kan ti a za ko ka ti. Doctor Tlangnawl cu Princeton ah PhD a ting bak mi la. Tlangpi ah Pathian bia kan cawng ah ka cawnpiakmi vialte note ah a ṭial dih. An khuami nih a farnu nih ka ṭa ziahme nang PhD pi na si sazapa cawnpiak na ṭial lengmang. A ṭapa nih cun ka far Princeton ah kan cawng lomi si. Annih pawl cu Pathian in biathli a pekmi hna an chimmi si le nawt awk lo a ṭha lo. Aa uah bak lo si. Jesuh chan lio ah khan khua pakhat i a va lut ah khan upa pawl le hruaitu pawl an i pum duh lo. Kannih fellowship ṭhatnak cu sa ṭai nih ti kha upa pawl khin an ṭhu le atu hna thaizing hna rawl kan chumpiak kho lai lo ti ka phang. Pathian thluachuah pe hna seh. Ka khuaruahharmi cu kan upa pawl nih rawl zong buh zong an chumh cu meh zong an chumh cu camping ah ka theih bal lomi bak si. Laitlang camping kan tuah ahcun nu nih buh ṭha tein an chumh. Thla an cam pah, rawl an chumh pah. Mipi kan herhmi an kan tuahpiak pah. Er ahcun meh zong an kio pah, pa cu pakhat hna an ko. Minung zakhat lakah pa pakhat lawng dah chung ṭuan an um. Mah bantuk upa pawl hi vanlawng ka fir dih hna lai. Pathian thluachuah pe chin hna seh. Jesuh chan lio ah cun upa le hruaitu kha an i pum duh lo caah va cung paduh nu an va hmuh ai. An muh le cangka tein an tlaih. An tlaih. An tlaih i khuazeidah an hruai? Biakinn chungah minung an khat tuk nain aw kha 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 kan kian u. Misual nu va cung pa duh lio mi kan tlaih. Jesuh sinah kan chuahpi lai ti mipi nih cun Farasi le upa pawl an mun ah an ṭih tuk cang hna le hruaitu an si ti thei le an van kenh duahmah cang ko cu. Jesuh pawng tiang van hruai. Ka mitthlam ka suai ahcun mipi nih hodah a si, hodah a si. Pathian a duhmi zong an photo ngai ve cu. Hodah a si, hodah a si. Ah, mah nu ka si. Zeitin? Pa aa duh an ti. A tari na chia tuk cang. Pa aa duh an ti. Lungcheh ding si ko hi. An tari a tari na chia tuk. A thawngpang a chia tuk. Mah mi zong cu an ing a zak tuk lai i Mizo pa nih ca a ṭialmi ka rel ahcun a sam vialte kha aa phoih dih le a sam tom aa phoih le a sampi cu tangah a tla le a sampi cu canpi si le tangah a tla le a hmai zong a lang kho ti lo. A sampi hi tipi cun a kal i a sam in an rawt pah an chuih pah an lamh pah. Jesuh sin a phan. Duh a nung tukmi cu mah tluk fih a nungmi nu kha Jesuh sin a phan. Hallelujah. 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 A chungkhat pawl nih an muh ahcun an ningzak tuk lai. A ṭa a neih ahcun a ṭa a ningzak tuk lai. Nu le pa a ngeih ahcun a nu le pa an ningzak tuk lai. Biakinn chung i a sahlawh an um ahcun an ning a zak tuk lai. Ahodah si amah kha cu zei sualnak pa a duhmi si an tlaih. Judah upi le Farasi mi nih cun zo hi aa duhmi a si, aa duhmi a si, pa duh a si, pa duh a si, thah ding a si, an au pah lai. Asinain Jesuh pawng phan ee. Kan Bawipa Jesuh pawng phan. Jesuh Khrih van in vawlei a rak ṭum i minung ah aa cang i kum thum le cheu te ah cu vacung paduh nu cu Jesuh pawng te a phan zeitluk dah van ṭha. Hallelujah. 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 Nang te zu le sa le nomnak mun ah caan saupi na tlong leng si ko. Hakha ah Senthang peng ah cia inn ah Kalaymyo ah zu he sa he na cia i Kuala Lumpur tiang zu le sa he na cia. Sihmanhsehlaw tuzan ah Jesuh pawngte na phak ahcun na van a ṭha tuk. Zei bantuk misual na si zongah Jesuh Khrih pawngte ah na rak phak hi thluachuah cohram naa thawk zan si. Kan Pathian thangṭhat um seh. Kan Pathian thangṭhat um seh. Kan Pathian thangṭhat um seh. Bawipa, hi minu hi va cung an pa aa duh lio kan hmuh. Kan phung ah zohhmanh kan phung ah va cung pa aa duhmi cu lung in thi lak in cheh ding a si kan ti lai. An ti le an va ti taktak cu. Bawipa, hi minu hi pa aa duh lio bak kan tlaih i kan phung bantuk in lung in kan cheh lai kan ti. Kan chep lai maw? An hal. Asinain Jesuh ka foih an duh caah a si. Judah pawl nih an thluak in Jesuh kha hleh an timh. Lung in kan chep lai maw kan ti lai i chep u a kan ti si ahcun Mathai chungah a sualmi kha ngaithiam hna u, nan ral kha va daw u na ti. Ziah na chimmi na tuah lo kan ti lai. Chep hlah u a ti si ahcun Leviticus chungah pa aa duhmi cu thilak an lung cheh ding ti um caah ziah ngaithiam na ti ahcun Leviticus chungah cathiang aa ṭial ko ṭung. Pa aa duhmi cu lung i cheh ding tiah aa ṭial ṭung kan ti lai i holhnak a thei lai lo an ti. Mah an lungput vialte Bawipa Jesuh thei dih cang. Kan Pathian thangṭhat um seh. Hallelujah. Hallelujah. Ha biakinn ah a phan bal lomi na nung pa ca ka nolh dih lai. Va cung padu nu cu Jesuh pawng a phak tikah Bawipa hi nu kan chep lai maw? Kan ti lai i chep a kan ti ahcun Matthai panga ah na ral va dawn i ti. Matthai paruk ah na ral va dawn i ti. Ziah lungcheh na kan fial. Na chemmi bia nangmah nih na zul lo kan ti lai. Pahnihnak ah chep hlah u a kan ti ahcun Leviticus ah va cung pa duhmi cu lung in thil a kan cheh ding tiah phung ah aa ṭial caah Baibal na zul lo kan ti lai. An rak chiahmi ṭha tuk. Jesuh Khrih nih cun a theih dih. Kha kan rel dih cang cah kan fiang maw? Kan rel dih ciami ka chim ṭhan lai. Jesuh nih cun ti ca a ṭial vawlei ah ca a ṭial. Ca a ṭialmi cu Baibal thiam pawl nih an chimmi pakhat ka theihmi cu nu nih hrinmi cu a sual lo an um ṭung lo ti hi a ṭial ti si. Kan Pathian thangṭhat um seh. Nu nih hringmi paohpaoh a sual lo an um ṭung lo. A rak hruaitu nanmah zong cu teh nu nih hringmi nan si ve lo maw? Ziah biaknak le felfel man nan rak i pum duh ṭung lo. Misual nu sual cu nan va tlaih le ka sinah nan rak hruai. Ca vawlei ah a ṭial. A donghnak ah cun Jesuh cu an van hal chih, an van hal chih, an van hal chih ee. Ha, Bawipa pawng te cu a nuam tuk ee. Keimah mangkam misual pa hi ngakṭah khan in ah ka pa farfa ngakṭah um ka rem lo tuk ah hin fihnung in ka rem lo. Ka nupi nau hi kan sinah um ka rem lo tuk ah hin khuaruahhar a si. Ka chiat ding hi aw ka chiat tuk ah vom nakin ka chia deuh. Ka zia hi a chiat ding hi khuaruahhar a si. Ka zia hi keimah hmanh ka rem lo. Cu tluk in zachia le fihnung bak cu Bawipa Jesuh pawng ka phan ah ka ngaihthiam dih ko. Bawipa Jesuh nih ka zachiatmi cu hlawn kaa tim lo. Thiang Thlarau nih a ka hlawnhter dih ko. Thiang Thlarau nih a ka hlawnh piak cuahmah ko. Atu zongah hlawnh ding tampi ka nei rih. Tam tuk Thiang Thlarau nih a ka hlawnh piak. Kan Pathian thangṭhat um seh. Kan umnak inn te hi inn leng vialte thur dih. Pa kan ti cu sakap zong nih phiak tim lo. Keimah zong nih phiak tim lo. Pa zaw zong a ra le a zoh a zoh a zoh le a phiak rua lai ti rak kal tak. Asinain Sungsung nih innleng vialte a thawrmi thiak phiak dih. A ihnak zong a si lo, a kan zohkhenhtu si. Thiang tein cungcung nu nih innchung vialte thiang tein a tuah dih. A umnak zong a si lo, kan umnak a kan tuahpiak dih. A kan tuahpiak dih. Keimah ka zechiatnak vialte kha Bawipa pawngte ka um in cun keimah nih ka hlonh lo Thiang Thlarau dah ka hlonh piak. Thiang Thlarau cu mi hlonh piaktu a si. Fapa tlau pa kha a pa sin a rak phak tikah a vok congnak a angki thur le a bawngbi thur le a vok rimnam le a vok ek vialte a bawngbi aa nalhmi vialte kha a thurpi bu bak in aw a pa he an van i tong le a pa nih kuh ṭhup ko mirum pa a pa nih kuh ṭhup ko a kuh lio ah khan ka mitthlam ka suai a hnar phih hnga maw phih hlah a fapa dawt tukmi kha a van hmuh tikah a hnipuan biapi a chia lo vok ek biapi a chia lo rimchia biapi a chia lo a fapa ton kha biapi a chia na sual bu ten fih na nung bu ten Tuzan ah hin na nun Bawipa pe law Bawipa nih an thenh ko lai. Nangmah thenh ding pakhat hmanh um lo. Na thenh kho lai lo. Na zia nangmah nih na ṭhin kho lai lo. Thiang Thlarau nih aa foih tuk. Thiang Thlarau nih fawi tuk na tuah. Hallelujah. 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 Kha kan theih bantukin Bawipa Jesuh bia chim cang. Farasi le upa nih hna an nawh tuk caah Jesuh bia chim cang. Sualnak ka tuah bal lo timi nih chep u. Lung an i putmi vialte cu sualnak ka tuah bal lo mi nih chep u law nem te na van chim le mipi pawl cu biakinn hika hrawng an um. Jesuh pawngah minu a dir, a pawngah Farasi Sadusi pawl cun dir, lung an i put dih. Jesuh nih mithmai panh tein sualnak a tuah bal lomi nih van chep a tu. Pakhat nan i zoh, pakhat nan i zoh. Ka dua nang sualnak na nei maw? Ka dua nang te sualnak nei lo cu ka nupi hna ka velh lengmang ve. Ka dua nang te sualnak nei maw? Nei e. Biar kan ding kha na thei lo maw? An i ti ṭheo lai Baibal ah um lo mu. Hruaitu ṭaṭa cu Jesuh na sualnak nei na chep u ti tikah an nun an i zoh i an sual dih caah an lung kha phak pakhat nih thlak pakhat nih phak a tlak pakhat nih phak a tlak an lung cu tangah a tla a tla mah lio ah cun minu cu a sam thuatpi he tangte a soh ko. Zeitik dah lung an an ka cheh lai ka thi lai ti lawng a mitthlam ah cuang. Lung an ka chehmi ka lu ah maw tla hmasat lai ka keng ah maw ka hngawng ah maw ka thawphet ah maw ka pheipi ah maw an ka cheh hmasa lai. Zei zei vei zei zei dah an ka cheh dah ka thih hnga a ṭih tuk cang. Judah mi cu thlachiat an ruat lo biakinn chung zong an cheh ko lai. A sual ah phurung tuk caah ahohmanh a zoh ngam hna lo. Mah lio ah cun mi nu nih a theihmi cu lungtlak thaw lawng a theih. Phok lung a tlak ahcun duk a lau lai. An ka cheh rua zoh ngam hoi hna lo. An lung cu an thlak deuhdeuh, an thlak deuhdeuh, an thlak deuhdeuh le an zaam dih lung lawng a tang. Hallelujah. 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 Lunglawmhnak pei be. A ṭha tuk ee. Jesuh nih a khammi misual nu kha va hal tuah. An chimh ko lai Pathian dawtnak sung cu. Jesuh nih cun minu cu a van bia van hal minu ahohmanh an tang ti lo maw lung aan cheptu ding ahohmanh an tang ti lo maw Jesuh Khrih bak nih hlawhhlang nu misual nu cu bia a ruah a chawnh Jesuh aw minu nih a theih tikah a sam te cu ningzak in lu te van a van tau le a sam cu hi tin a van hui le khua a zoh tikah cun a ṭih tuk tuk mi vialte pakhat hmanh an um ti lo. Jesuh pawngte um cu a nuam tuk ee. Sual a kan phawtu vialte an tlau dih. Bawi cung Jesuh pawng a um zungzal. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh nih minu cu a chawnh ai ee kan Bawipa Jesuh i van chawnh cu a nuam tuk ee. Bungtlang ah fangkhat ca fangkhat ca Aung San Lu Cuang kha tampi a chiahmi bungtlang ah tarpa um. Cu tarpa nih cun Aung San Suu Kyi kha na pa lucuang tangka ka ngei tiah a kuat. Tangka kuat. Cu tikah Aung San Suu Kyi nih aa lawm tuk ve mah tarpa cu laksawng van kua ciammam le palik pawl nih bungtlang tiang in cu laksawng cu an va pek. Cu tarpa cu kan tong ah hin Suu Kyi kong lawng te kan ruah Suu Kyi nih laksawng a ka pek Suu Kyi nih a ka dawt tuk a ti phone te an chawn maw chawn hlah laksawng a ka kuat nang le kei cu Suu Kyi nih a kan chawnh men si lo kum nga lawng a bawimi nih an kan chawnh lo van le vawlei sertu bawi vialte bawi siangpahrang vialte siangpahrang Pathian vialte Pathian mi vialte nih biakmi le hlorhmi thihnak nunnak nawl van tawh a tlaitu Pathian dawtu Jesuh Khrih nih an chawnh. Hallelujah. Nangmah aan chawnh. Va cung pa duh nu lawng a chawn lo. Mi nu lung an cheptu ding an um lo maw? Va mi nu lawng a chawn lo. Tuzan ah nangmah aan chawnh. Hallelujah. Ka fa na rak phan cang maw? Kawlaram puri suali a chiahmi ka fa na rak phan cang maw kan dawt tuk an ti. Kan Pathian thangṭhat um seh. Hallelujah. Hallelujah. Cung bawi kan dawt tuk ee an ti. Na thi ding kha kan kham a ti. Vei mazat a thi ding na sin an kan luatter kha atu te na na ka ton ca ka lawm tuk na cungah khuaruah har rian ka ṭuan lai ti. Pathian nih tuzan ah nangmah kha aan chawn. Vacung paduh nu lawng a chawn lo misual chawnh kha Jesuh nih a duh tuk caah nangmah zong aan chawnh ve. Khuaruahhar simi cu Jesuh le misual in tong ah hin piahtana um bal lo. Miṭha pawl he an i tong ah hin daw hna hnok tuk cu. Minu nih cun khua van zoh le khuaruahhar ko. Jesuh nih aw theih bang cu aa lawm tuk le khua a van zoh le khuaruahhar mi cu a pawng a sual phawtu vialte an tlau dih cang. Kha zoh hmanh Jesuh nih minu sual an phawtu an um lo maw? Ziah an zaam dih cu Jesuh nih a theih hmasa cu. Ziah minu cu a hal, a theih ko ṭung ziah a hal. Minu chawnh kha Bawipa nih a duh tuk. Nangmah chawnh kha Pathian nih aan duh tuk. Thiang Thlarau nih nangmah komh kha an duh tuk. Minu nan tang ti lo ee. Ka nu ka zul. Keimah zong nih sual kan phaw ve lo. Hallelujah. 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 Jesuh nih a khamh cia misual nu kha va hal tuah. An chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. Van na kai tikah misual nu kha va hal. Misual nu hlawhhlang nu zia vancung ah na kai khawh tiah na hal ahcun Jesuh thawng an si. An leh lai. Bawi cung van ah na kai khawh Jesuh thawng in kan ti lai. Hallelujah! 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 Nuam nuam zeitindah van ah na kai khawh nangmah nu kha Jesuh thawng ka Bawipa thawng in a nuam tuk ee. Tuzan ah Jesuh thawng in daw zungzal nunnak a co ding kan si hi i lawm hna seh kan dihlak pei bek hna seh. Jesuh thawng in zungzal nunnak a co ding kan si hi mi no sual kan phaw ve lo sual bal va sual ti la sual lengmang a kan siang ti lo hi sual lengmang a kan siang ti lo hi Amah caah kan kan sual kan zudinnak kut hi Bawipa ca hmang cang seh. Kan zudinnak ka hi Bawipa ca hmang cang seh. Kan zudinnak pum hi Bawipa ca hmang cang seh. Pa Pathian nih tuzan cun nangmah kha aan thleng dih cang lai. Mi a thlengtu cu Thiang Thlarau a si. Nang cu Bawipa ka hmang ko ti au lawng khan rian si. Pathian thangṭhat in seh. Va cung paduh nu cu khuaruahhar van member a si. Tuzan ah nangmah zong hi aw van member ka si ti hi i fiang. van member ka si ti hi naa fiannak Bawipa thluachuah an pe seh. Kei zong Pathian nih Jesuh thawngin khamh ka rak si hi ka rak i fiang lo i lung a ṭhaw in ka um thinphang in ka um sihmanhseh kei misual hi Bawipa Pathian nih chawnh a ka duh kawm a ka duh ka nun thlen a duh a ka dawtu Pathian nih hin hong ka hmang ve seh a ka dawtu Pathian nih hin ka kut hi hmang ve seh ka ka hmang ve seh ka nun hmang ve seh ti ka duh ko ee ka nunnak a ṭemṭawntu vialte ka phoih khawh lo ca Bawipa Pathian lawng nih ka Pathian a ka dawtu lawng nih a ka phoih khawh ko cucaah Pathian sinah thlacam piak ka duh timi paoh dir hna sih. Bawipa Pathian sinah kei zong thlacam piak ka duh ve thlacam bawmh ka duh ve timi paoh kan um hmun kan dir hna lai.